Bonswar, bonswar, tou bann fans Lotover. Zordi, vandredi 7 fevriye, mo rapel zot enn big win 1 milion roupi minimum pou gagne si ou reysi trouv set bon nimero lor 28. Bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisie Lottotech ki siperviz nou tiraz, zot osi, zot inpasian, parey kom nou. Alor, nou lans nou tiraz, 3, 2, 1, go! Mo rapel zot ki vandredi dernie, Lotover finn fer 11 gagnan avek zis sis bon nimero tiraz, e bann la inn gagn inpe plis ki 107 000 roupi sakenn. Sa enn bon depar pou premie tiraz mwa fevriye, nespa? Dakor, pa dakor? Alor, premie boul pre pou sorti, get bien, pran zot tiket an me, e elle arrive. Chek bien, medam e mesie, ti bizin ena nimero 6. Enn ti mo an pasan pou tou bann detayan Lotover atraver Moris. Zot fer enn travay formidab, bann kamarad. Alor, deziem boul, se le nimero 14. San zot, pa ti pou ena sa kantite gagnan la sak semenn. Sapo a tou nou bann detayan Lotover. Trwaziem boul, medam e mesie, san pli tarde, elle arrive, e se le nimero 16. Raj ti dir li mardi e mo redir li zordi, personn pa ankor gagn big win la depi koumansman lane. Alor, katriem boul arive, se le nimero 5. Rapel sa bien. Ou kapav zwe tiraz miltip pou pa rat okenn bann tiraz. Alor, san pli tarde, sinkiem boul, nou get li ansam, e se le nimero 9, medam e mesie. Dernie fwa ki enn zwer finn gagn big win la tousel avek set bon nimero, sete le 20 desam 2024. Alor, siziem boul, siziem boul, avan dernie boul, se le nimero 23, setiem ek dernie boul pa pou tarde. Alor, sispans, sispans, pasians, pasians, tiraz vandredi le 7 fevriye pe al fini. E se le nimero 13, vwala. Vwala tou le set bon nimero ki ti bizin bien zwe pou gagn nou big win zordi. Rezilta tiraz vandredi 7 fevriye an ord asandan, nimero 5, 6, 9, 13, 14, 16 ek 23. Lotover so big win peye bang kas sek pe fer ankor de gran gagnan ki partaz big win, sakenn gagn 662 280 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou mardi 11 fevriye 2025. Alor pa atann dernie ler pou valid ou tiket. Bonn sans zot tou. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lottotech Studio. Lotover, nou refer.